faafeiloai atu ai foi le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga i lenei foi taeao fou, le aso lua foi o lenei vaiaso. Pei lava ona outou silafia e faapena ai tatou fesootai i lenei lava polokalame. I le agaga faaaloalo tele lava i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia e ofo alofa ma faafeiloai atu ai le paia maualuga o le tatou atunuu i ou tulaga faalupeina Samoa, aemaise foi o le paia o le aufaigaluega a le Atua, faapena foi ona faafeiloai atu ma le faaaloalo i paia ma mamalu o e o lo o faapena ona galulue i galuega faale-Malo. Ia, o tatou aiga i nai tuaa sinasina o e o lo o faiva, faia le faiva o le tapuai ma tatalo aua lava faiva alofilima o le tatou atunuu i so o se galuega pei ona feagai ai. Ia, e oo lava i le taimi ua malolo nai fanau mai aoaoga, talitonu o lo o faapena pea ona i ai le latou tapuaiga ma tatalo ia manuia aiga uma. O fea lava e mafuta mai ai, e le gata i totonu o Aotearoa nei, ia o atunuu foi i fafo o lo o mafai ona maua mai le tatou polokalame. Fea lava o e faafofoga ma e mafuta mai, ia e ui lava o vaega o lo o talanoaina i totonu o Niu Sila nei i lenei polokalame Toe Tepa i le Aiga, ae ou te talitonu, o lo o i ai foi se aoga mo lou aiga o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e faafofoga mai ai. A o le agaga faaaloalo lea e ofo alofa ma faafeiloai atu ai i le paia maualuga o le tatou atunuu mafuta mai i lenei foi taeao. Viia lava le Alii i Lona alofa ma Lona agalelei. Faafetai foi o lea ou te talitonu ua faapena ona taitai mai e le Atua lo outou soifua. Sa silasila o ia, sa ou vaavaai i ona matagofie le vaiaso ua tuanai atu seia oo mai i lenei foi taeao, o lo o i ai le Atua mo tatou aiga uma lava. Le mafai lava ona faagaloina lau faafeiloai faapitoa i taeao uma o lenei lava polokalame mo tatou aiga Samoa o faaeaina i a outou galuega, i a outou pisinisi, ona ou te faalogo pea ma ou vaavaai ma molimauina pei ona i ai o fale taavale, o nisi o fale taavale ua ova i le tai 20 tausaga, o atinae a aiga, o faleaiga, ia o faletusi, faapena o le tele ia o galuega lelei uma o manuia ai aiga, faapena ona tautua ai o lea ofisa ma lea ofisa, o fale inisinia, o faapena o i ai o fale kamuta, o galuega lelei uma, ae o pisinisi a tatou aiga. E oo lava foi nai moavao, e taua ia te au. O ai na iluilu talotalo e i ai se pisinisi, a ua e afio mai, ua ou sau, saili malo lea o tatou aiga. Faafetai tele la, faamanuia le Atua i galuega uma lava. E le faapito manu ia tasi ia i latou nei, ae pei o le agaga ia te au, ona na e afio mai e saili malo, o lea ua manuia, e oo foi i ofisa o loia. Ua i ai ia tagata ua tulai mai, ua i ai a latou lava ofisa, o e o galulue i o latou lava aiga ma tautuaina o le tatou atunuu. Faamalo. Ia o le upu a le Atua, pei lava ona avatu, e i ai lava le upu a le Atua i vaiaso uma mo tatou aiga. O le upu ua ou aumaia lenei taeao, tama ma tina, ia faamanatu i nai fanau lenei vaiaso na e tuua ia le aoga a tamaiti. Ua oo mai le tusi le Isaia e 41, a le fuaiupu e 13 e faapea, Auā o au o le Alii lou Atua, o le ua taofi i lou lima taumatau, o le ua fai atu iā te oe, aua e te fefe, o au ou te fesoasoani iā te oe. Se i toe faitauina lava. Amuia i tatou o lo o fetalai le Atua, fai mai, Isaia e 41, fuaiupu 13, Auā o au o le Alii lou Atua, o le ua taofi i lou lima taumatau, o le ua fai atu iā te oe, aua e te fefe, o au ou te fesoasoani iā te oe. Ioe, e i ai le taimi e fefe ai pe popole vale pe matatau, a fetalai le Alii, le Atua le Tama o aiga uma lava, o lea ua te uu i lou lima taumatau ma fesoasoani iā te oe. Ia manuia lava le upu a le Atua i lou aiga ma lou aiga. A nei taeao, le agaga fiafia ma le faafetai, o lea ua ou vaavaai atu. Ia, lea ua faatasi mai le tatou Malo faaaloalogia i lenei taeao. Faafetai tele lava i le faaavanoaina mai foi o le auaunaga, se tasi foi o faletua le Afioga ia Valita Partsch, se tasi foi o tatou tinā o le atunuu, ua iloga foi lana tautua i se tasi o galuega i le Ofisa o le Soifua Maloloina. Ia, atonu o le a mulimuli ane o le a ia fofogaina foi ma saunoa atu foi i lana auaunaga ma le tautua. Ia, i le agaga faaaloalo tele lava ia te oe le faletua, faafeiloai atu i lau Afioga i lenei taeao, malo le soifua manuia. Soifua manuia i le Afioga i le Faletua Eti. Malo lava le soifua maua ma le lagi e mama. Faafetai i avanoa ua fai ai e le Atua mo foi se ta taimi i lenei taeao. Ia, faafeiloai atu foi, faatalofa atu i le faafofogaaga a Samoa o uo ma paaga le Radio Samoa 1593. Malo lava le soifua maua ma le lagi e mama. Faafetai tele lava, e viia lava le Alii pei ona e saunoa e ese foi le alofa o le Atua maua lenei avanoa. Ae e i ai le upu a le tatou atunuu ae motu le pa e tatau ona iloa, ae le i amataina le ta talanoaga, ae lelei pea ona tuu atu le avanoa lenei ia te oe mo le faafofoga foi tapuai a le tatou atunuu ua i ai nisi e silafia lau auaunaga, ia e i ai foi nisi latou te le iloa pe silafia foi, ae lelei pea le faailoa ia o le auaunaga foi pei ona e tulai mai ai ma le ala o le valaauina i lenei taeao. Faamolemole lava ma le faaaloalo, Faletua Valita. Faafetai Eti. Ia, o lena ua tau atu lou igoa o Valita Partridge o le teine Saleimoa. A i le taimi nei ua 88 tausaga o faigaluega i le Primary Health Organisation, ia po o se faalapotopotoga tau le soifua maloloina e tau o le ProCare. Ma o le auaunaga faale-soifua maloloina o le ProCare o se Primary Health Organisation po o se faalapotopotoga matie na te i lalo o lona faamalu na te vaaia family doctors, GP clinics, ma e patino la la matou auauna faale-soifua maloloina. I le taimi lenei, ia ua i ai se uiga i totonu o le Koviti ma ua tele nisi vaega o fetuunai ai, ae masalo ua tulou lava ua tuli mai au e le ofisa. Masalo na o au e lelei lau faa-Samoa i le vaega uma lea matou te i ai, e fesoasoani i le campaign, tuu faatasi po o tulei faatasi a le tele o isi auaunaga faale-soifua maloloina i totonu o Aukilani o lo o tutū faatasi ai ma ProCare e uunaina ia la tatou valaau ma le tatou tauvalaau ma le tatou faamalosi ina ia o e fai siaki o le fatu. Ia, o le tulaga lena ma o le mea lena ua tuli mai au fai sau feau i lenei taeao Eti, fai au ma fofoga taumomoli vaeane lava le paia o le tele o auaunaga faale-soifua maloloina o lo o matou tu faatasi i lenei campaign o le faalauiloaina o le o e fai siaki o le fatu ona o le tulaga lea i ma'i fatu. Faafetai tele lava, ia ou te o lo o faafofoga le atunuu o faalogologo atu foi ia te oe ma lau saunoaga i lenei taeao. Ia o lena ua tuli mai, ae ou te iloaina o le ta talanoaga ma se tasi foi o lea ou te manatua, o oe o le health educator, po o le sooupu. O lea ou te iloa o le vaega lea o le, o lea ou te manatua lava le fofogaina foi o lau galuega e tele tele e, ma e faafetai ai foi aua o lo o faafofoga mai, silasila mai le tatou atunuu. E lagona fiafia lea ia te outou o lo o tulai mai foi pei ona e saunoa i ai, ae faafetai foi pe taua tele foi lenei polokalame o le fesootai lea i le gagana, le tatou gagana, aua e tasi lea vaega o le deliver-ina ma le malamalama o le tatou atunuu. Ia, ae o le a avatu ia sau fesili ia te oe le lau Afioga foi, aisea ua manatu ai soifua maloloina e faamanatu le taua o le siaki o le fatu? Se i e saunoa i ai. Faafetai Eti. Masani lava e sau loa le campaign faapenei i tua tai pei foi o le taimi o le Koviti na ona ua tulei uma feau ma faamalosi agai le Koviti. Lona uiga o le ua iloa e faamaumauga a le soifua maloloina, ua maualuga fuainumera o le aafiaga o le soifua o tagata Pasefika, ia aemaise foi tatou i Samoa, ua afaina i tulaga aafiaga le lelei, ia o ma'i o le o ma'i e tau o ma'i oso o le faiai, ia po o le stroke, po o gasegase o le fatu. Fai mai releases lata mai nei a le health, o le leading cause, o le upu lea o lo o latou faaaogaina, ia se faa-Samoa sa taumafai ai, o mafuaaga autu, ua maliliu ai tagata Pasefika i Niu Sila, ua toatele le fuainumera o tatou ma Maori le e e fai si toatele tele. Ia, ma ua fai mai ua early, ua maliliu vave, tulou, ua maliliu e le i oo i tausaga, ia ua vave ona maliliu, a o gafa ma aafiaga le lelei po o aafiaga faigata o gasegase o le fatu. Ia, e olo i luga fuainumera ona concern loa lea o le health, aua e ono avea ma pandemic tai pei foi o le Koviti latou. O le tulaga la lea ua sau ua fai mai le health, se i toe foi lava i tua, tatou tutufaatasi ae omai fai se tatou galuega faamanatu i o tatou tagata. Fai le laasaga muamua. Manaia tele, pei o le ala lea ua fesiligia ai pe aisea lava ua manatu ai lo outou ofisa e faamanatu le taua o le siaki o le fatu. Aua o lea ou te faalogologo atu, ua toatele ua vave ona maliliu, ae atonu o le Atua e pule, ae e mafai ona puipuia pei o le upu masani, e sili le puipuia i le togafitia. Faafetai tele lava, ia, e faamolemole lava atonu o le a tuu atu pea ni nai fesili ia te oe le faletua aua foi le faafofoga tapuai a le tatou atunuu. E i ai ni vaega faapitoa e patino mo tagata e manaomia le faia o le siaki? Faamolemole lava, e i ai ni vaega faapitoa e patino mo tagata e manaomia le faia o le latou siaki mo lo latou soifua maloloina e auala lea i le maloloina o le fatu? E i ai ia vaega faapitoa ua faatapulaaina mai lenei vai i le taimi lenei lea e uunaina o tausaga faamalosia o tane e 30 tausaga agai i luga, a tamaitai ua 40 ma luga atu. Ia, pe afai foi e te maua i le gasegase o le suka, pe afai e te maua i le gasegase o le fatu, pe afai e i ai lou family history, e i ai tagata o lou aiga e maua i le mai fatu. Ia, ae o le isi vaega lea e tulei mai, a ua e faalogo loa ua i ai lava se faaletonu e le masani ona faalogoina, ia pe ua e lagona foi ua umiumi e le i faia se siaki, o le fai siaki o le fatu. Vaai lau family doctor, valaau lau family doctor, pe a i ai, e mafai ona o i se community event o fai e ia siaki, fai mai alu loa, afio loa, talaau, fai lau siaki o le fatu. Manaia tele. E lelei tele nei faamanatu aua pena ua e saunoa mai, le tulimatai lava i la outou auaunaga ma le galuega. Pei ona avatu ai le fesili muamua, you know, o le a lava, aisea lava ua toe manatu ai lava le ofisa ina ia faatauaina pea le siaki o le fatu. O lea ua e taua le vaega lea, ae o le fesili o fia manatu foi ma faamanatu, fai ua manatu e siaki le fatu, ia o fea e o i ai, ia, o lona faatinoga, o se tasi foi o lagona, e popole tatou pe totogi, faamolemole lava, afai e manatu tagata pei ona e fautuaina, ia o eti lou manao e alu e siaki le fatu, o fea ou te alu i ai, po o fea e oo i ai, ia o lona faatinoga. Ae i ai foi se totogi o loo faapena ona tuuina mo i latou o manatu i lea vaega, aua tasi lea vaega pe punitia ai, pe taofia ai foi le alu o le tagata, ona o le faapea e tele le totogi ma le faaaloalo tele lava. E ti o le tulaga muamua lava o le vili o le family doctor. Vili le family doctor aua o le amataina o le iloa. Ma mafai ona pick up e tatou fomai. Ia o le fai lea o le blood test masani lava lea tatou te o ai e tui le toto. Ia, fai lau blood pressure, lea e fai ai le card foi lele i le lima. So, o le laasaga muamua, valaau lau family doctor. Ia, a oo loa i le taimi e book lau appointment, fesili i ai i le totogi ma le lē totogia. O isi vaega e free, lea ou te iloa community event le masani na o atu i ai le Heart Foundation ma le latou masini tele lava, ese le manaia. Ia, e mafai ona e alu ia ina e free la community events, ua maua lea vaega e le totogia, o le fesoasoani lava iā tatou. Ia, a afai loa e maua mai i ina i siaki a le Heart Foundation ua i ai lava se faaletonu, ona tuli loa lea o le tagata e alu e toe vaai lana family doctor. So masalo later on, e totogi le fee aua e eseese uma lava auaunaga family doctors po o fomai faleaiga e pule la latou i le latou tau. Ia, e i ai le isi vaega ua i ai polokalame faapitoa a le health they come into pe afai e tasi pe lua ni ou mai tumau, tulaga faapena. Ia, e free uma la le tele o vaega ia. But o nisi vaega, nisi siaki tetele i tua atu, ia, ona tau ane loa lea e lou family doctor ia te oe le totogi ma le le totogia. Nei ou fai atu e le totogia, ia ae o atu ae faasea mai nai auaunaga. A o totonu o tatou falemai, i isi tulaga faapena, ia lea ua tatou iloa, tele lava o taimi pe afai e nofo mau, ia ua free uma nei vaega iā tatou. Ae a i ai se community event i autafa ane o lo o faataamilo i fafo ia le auaunaga lea a le Heart Foundation, faaaoga. Manaia, po o le ala lea ua ou fesiligia ai, aua toatele lava o tatou pei e manatu i le tulaga lea ne i ai se se tupe e totogi, ia e i ai foi le faasoasoa, ia ae peitai ane lea ua e fofogaina, ia e i ai lava le filifiliga, a o lena foi e pei ona e taua, saili muamua lava foi le fomai faaleaiga ma tulaga faapena. O se tasi o luitau po o se tasi o mea ou te iloa ma lou faaaloalo tele lava i le faafofoga tapuai a le tatou atunuu, atonu e i ai i totonu o tatou aiga po o tatou tagata foi, ia, pe i ai foi sina faafefefefe foi i lea, e pei e le manatu e na te e fefe pe a iloa, e na te le fia iloaina ua afaina, a, pe e, o le a le saunoaga a oe i le tinā foi po o le faletua, e i ai se itu taua o le tatau ona aua e te matafefe, tulou ma le faaaloalo, pei o le upu lata mai, a, ae tatau ona e silafia ma tatou iloa, ae aua le popole vale, a, ia, vaai le upu lea na aumai nei le Afioga a le Atua, a, aua le popole. Ae fai mai, pei, aua o isi pei o le vaega lea pei, tulou lava, e fefefe, e le manao latou te silafia, pe tatou te iloa o au lea ua afaina i le ma'i fatu. Ae po o le a se saunoaga foi ia oe, faletua foi aua o lo o e galue i lenei vaega, e te fautuaina ai le tatou atunuu ma le faafofoga tapuai a Samoa i lenei taeao? Te manatua lava i le upu faapalagi foi lea o le better the devil you know. Ah, ia, lea foi sa ou tilotilo i pepa o faamatalaga sa aumai le Health Life mai be empower with the knowledge. Ah, tāua ia o le iloa. Aua e iloa loa e silafia loa le tulaga ua faaletonu ma tulaga le lelei e ono oo i ai, ona mafai loa lea ona e tapena, ona mafai loa lea ona e nofo uta, a, mafai loa ona iloa le o itu lelei ma itu e mafai ona puipuia mai ai, ia, o mafai ona faatoaga ona fai o vaega le lelei ma tulaga e ono atili ai ona i ai aafiaga le lelei, ua tatau ona faaeteete mai ai. O lea, e ese le taua o le iloa. Sao lelei a Eti, e ese le faigata o le tulaga lea o le fefe. Ae fai mai fomai, e mafai ona latou fesoasoani pe a vave ona maua, pe a vave ona iloa. Ia, e mafai foi e oe ma au o lo o faalogologo ona iloa lelei le tulaga e faatinoina, pe a mafai ona tatou iloa. A ou iloa loa ua ou faaletonu, ona ou faalogo loa lea i le advice a lou fomai. E tau mai e ia mea e tatau ona ou tausia, e tau mai e ia mea e lelei e mafai ai ona faaumiumi, a ona mafai ona ou gafataulimaina. Manatua o gasegase o le o mai o le fatu ma le vaega lea pei o le stroke, o le suka, o gasegase tumau. E umi lava se taimi o feagai ma le tagata, e umi se taimi o taumafai i le gafataulimaina. Ma o le tele o nisi taimi e oo mai tiga, e oo mai faigata. O iloa foi e fanau matou feagai i le tausiga o matou matua e sa maua le suka, e ese le faigata, aua e aafia ai le aiga atoa. O le taua la lea o le iloa ina ia mafai ai ona tapena, ina ia mafai ai ona nofo uta i ai, ia ma galulue uma lava. Afai o taumafa, galulue uma le aiga ia taumafai e paleni le taumafa, taumafai e omai uma e fesoasoani, po o mum po o dad, po o grandma, po o grandma, po o auntie, lea ua pagatia, e omai le aiga foi nage e support faatasi ma aua a galue faatasi nei, ia, faigofie la mo le tagata lea, ia faigofie foi mo i latou o lo o fesoasoani i le tagata lea, ma o lo o faamalosia mai lava e le Ofisa o le Soifua Maloloina, aemaise foi o tatou family doctors. Alu e fai lou siaki, ma e taua lava lou vave iloa, ia, ona e iloa loa lea tapenapena i ai, nofo uta i ai, ma vaavaai lau gafataulimaina e fesoasoani lea ia te oe. Faafetai tele lava Valita e te o le faletua. Ese le taua o le vaega lea ua e taua. Aua i tatou o tatou aiga. Pei ona i ai lenei polokalame o toe tepa i le aiga ma lau saunoaga lea i o tatou tuaa, matua. Aua tasi lea mea e taua i totonu i o tatou aiga pei ona e taua, o le tausiga o tatou matua. Aua o fanau latou te alolofa ina ia mataala. Atonu o le faafofoga mai foi nisi o alo ma fanau i tatou polokalame, ina ia taumafai e ave tamā ma tinā e siaki, aua ne i fefe ua pe ne i te i, tulou ma lou faaaloalo tele lava o le upu e to ia te au, ne i te i ua pe fefe vale pe o le upu lata mai ma le faaaloalo tele ia tamā ma tinā, a o tatou pe o alo ma fanau e faamalosi atu tamā ma tinā Ia pei ona e taua, ona omai loa lea galulue faatasi. Manaia tele foi lau saunoaga lea, aua o le tele lava foi o tatou aiga, e tausi matua lava nai alo ma fanau. E vaavaai totoa foi la i taumafataga ma mea faapena. E ua ou manatu ai, faafetai tele lava mo le vaega lea pei ona e taua lea vaega taua. Ia, o le a tuu atu i le susuga ia Tetia mo tatou faasalalauga faapisinisi. Ia ona foi mai lea toe faaauauina le ta talanoaga. Ia a tusa ai foi ma lou finagalo, ae finagalo foi e tatala le talaina i se taimi mulimuli ane, ia o le a faapena ona faatinoina, ae o le a tuu atu i le susuga ia Tetia mo tatou faasalalauga faapisinisi, toe foi mai faaauau le ta talanoaga. Ia, faaopoopoga lava lenei o tatou polokalame o le toe tepa i le aiga i lenei taeao. Manatua e tulimatai lava lenei polokalame le manuia o tatou aiga, i le maloloina i le tino, loto, mafaufau ma le agaga. Ma e faafetai i le Atua le tatou Malo faaaloalogia i lenei taeao, le Afioga i le Faletua ia Valita Page. Ia o se tasi foi o tinā ua leva lana tautua, pea foi o ia o le health educator po o le sooupu i totonu o le tautua foi a le Ofisa o le Soifua Maloloina po o le ProCare pei ona galue ai o ia. A lenei ua faafofoga lenei taeao i le tulimatai lea o le taua o le puipuiina po o le vaai foi mo togafitiga, tulou lava mo lou fatu, o se tasi o itutino taua o tatou tino, ia e tatau foi ona fai le tatou galuega o le tausi ma vaavaai ia tatou te galulue faatasi ai ia ma le latou ofisa i fomai pe afai ua manaomia le fesoasoani. Palita, faamolemole lava, o le fesili, ne i tuvale pea, e i ai la se matafaioi, e i ai sau matafaioi e tatau ona fai? Faamolemole lava. Faafetai Eti. Sao lelei, e i ai sau matafaioi, pe i ai sau matafaioi, e i ai. Leaga o le fatu o le fatu, tulou lava, o le fatu o Eti. O le fatu o le fatu o Valita. E uma ona tatou talanoa ma le, ma le fomai, po o le nurse, a le tausi soifua e aumai le advice. Ia ona ou alu lava lea o au ia ma lou fatu i le fale, ou te gafa i le vaaia. E i ai la le matafaioi. E i ai nai vaega ia ua toe faamanatu mai lava i le soifua maloloina. O le mea e lelei ai lau fale, le faletua Eti, o nei vaega e le ni vaega fou i lau tilotilo. Ni vaega foi ua tele ina talanoaina e au polokalame ma isi polokalame i le tele o taimi. A, ia, nai vaega muamua, e ala ona ou fai atu ai lau matafaioi, leaga o tatou lea e foi i le fale mai le fatu, ona gafa loa lea. Taumafa paleni, taimi uma tatou te o atu ai, e oo i le alu atu e vaai le flu, a, i le family doctor, e fai mai lava le family doctor, vaai lau tausami. O le taumafa paleni, ia, e leva ona ou taua i totonu o le aiga, totonu o le aiga, a, o le faigata ia i le tagata e toatasi, tulou, o lo o afaina i gasegase o le fatu, ona eat healthy pe taumafa paleni na o ia. Leaga o tatou Samoa, tatou te ai o le aiga, we eat as a family, tatou te nonofo faatasi i lalo. Tele lava ina tasi le kuka a tinā po o aunty, ona tatou, tatou taumamafa faatasi lea. O le manaia ia o le aumai o le taumafa paleni i totonu o le aiga ua i ai le aafiaga, latou te galulue faatasi, ina ia taumafai e support tatou ia e le o aafia i le tagata o lo o ua i ai le gasegase, ina ia taumafa paleni. So taumafa paleni, ia basics masani lava ona tau mai e le fomai, a tuu le tausami i mea lololo, a tuu le tausami i mea gaoa aua le tele, o le tausami i mea suamalie, o le tausami i mea oona, tulaga faapena. O le taumafa paleni, o le matafaioi lena a oe ma au. Faamalositino, mai toaga e savali. A, e tele ia tagata ia ou te tilotilo ai, sa toaaga sa alu le tatou savaliga i le taimi o le lockdown, ai ona ua leai ni mea e fai. Ia, pe te alu i le gym, pe te exercise i totonu o lou maota ma lou laoa, pe te savali i le auala, fai mai, fai le faamalositino. O le faaitiitia lea po o le tuu o le taumafa tapaa, ia, po o le taumafa i le ava malosi. Nei vaega foi ia o lo o faamamafa mai ai le fautuaga a le soifua maloloina. Ia, aua e le iloa mai e le fomai. Uma ane talanoa mai le fomai o talitali i, talitali i le fomai, a te sau i le fale, ae le tuua le vaega lea. O le matafaioi la ai, o le matafaioi a oe ma au. Ia, o le toaga e fai siaki, o le toaga e alu e vaai appointments, mautinoa e le o misi appointments, a keep up. Afai ua fai mai fomai e alu atu i le aso lea, faamau lelei i le diary pe tuu i totonu o le telefoni, aua ne i misi, a arrange lou ride, afai o e faigaluega, arrange lou aso e te off ai pe fai lau faanoi. Tau i se isi o le whanau e te luo pe afai e te manaomia sau driver. O le isi lenā matafaioi a tatou. O le inuina o fualaau faatonuina. O le isi lea matafaioi a tatou, e le o se matafaioi a le fomai. E tatou te fesili ona fesoasoani mai lea o le fomai, tatou te foi mai loa tatou lava i totonu o tatou aiga. O le matafaioi loa a tatou, le feagai la ma le vaega lea, aisea? Ina ia tausi lelei lou fatu, ina ia tausi lelei lou fatu. O nai vaega laiti la lea e ala ai ona tau e i ai le tatou matafaioi. E i ai isi vaega e te silafia lava e oe e lelei tele mo oe, a, pe o le lava o le moe, pe o le maloloina o le mafaufau, aua le stress, galue oe ia i ai. Ia, o lo o e silafia foi vaega e le lelei mo le gasegase lea i le fatu ma tulaga faapena, e te galue lava foi oe i ai ma e tapena i ai e faaitiitia i lou siosiomaga, ia ma lou lava ola fiafia. Nai vaega na, Eti. Faafetai tele lava, pei o le ala lea na fesiligia ai pe i ai se matafaioi a tatou. Manaia tele ou te matua lagolagoina, aua o le mea moni lava, ia e uma le galuega a le fomai, ae pei o le upu foi lea, o lou lava soifua ma lou ola, o lea i o tatou aao, i lau faitalia, i lau filifiliga, po o le a le mea e tatau ona e faataunuuina. Faafetai tele lava mo le fofogaina uma o ia vaega taua. E faigata, ae lelei pea le logo puialii ma tuitui pea ma fagufagu, fagufagu pea aua o la outou matafaioi ma tatou galulue faatasi ai i totonu o tatou aiga. O lea ua e taua e, ua e taua le vaega lea o le faamalositino, aua o le, o le fesili lea na tuu nei, lea o le a sosoo atu ia te oe le faletua. Ia pe i ai se aoga faamalositino i le fatu, aua mo nisi ne i faapea e leai se aoga, ae atonu o lea e, ua e taua ma e fofogaina, e tele le aoga o le faamalositino foi mo tatou fatu, aemaise o tulaga uma lava pei ona e fofogaina, ese le manaia o le saunoaga a oe le faletua ua faafofoga foi i ai le tatou atunuu i lenei foi taimi. Ia, o se, se tasi o fautuaga mo e o lo o faimea tuu, pe faataliga tuli lava i le tele o taimi mo le siakiina o le fatu. Aua o nisi pe faapea, ia, tuu ia se i oo lea vaiaso, e faalogo atu loa ua le toe lagona auga ia, e faapea, ia, taatia atu ia se i oo atu i le isi taimi. Po o le le fia faalogo, tulou lava le upu lata mai, ua faataliga tuli i mea o lo o tuuina mai foi lea po o fofogaina mai e susuga i fomai, po o nisi foi o faapena ona vaaia pe a oo atu i totonu foi e vaai pe e se mea faaletonu mai le tino, pe sao ea lau tala. Pei o le tele lava o taimi ua ua a tatou toe manatu i tua pe a tupu faalavelave i totonu o tatou aiga, ona tatou faapea lava lea, ana iloa lava, ana o le vaiaso lea, ana fai le mea lea, what if, what if. Ia, a o le tele o taimi, ua oo ai ia tulaga pagatia, tulaga faanoanoa foi i totonu o tatou aiga. A ua tatou tilotilo foi i le vaega lea o le stroke, ia, e lelei lava le stroke, e i ai stroke e toe come back, but ua tele la ona aafiaga le lelei, ua deal with the complications. Fai mai lea o le health i lana fautuaga i le campaign lenei o lo o taumafai e aumai, mai aua le fai mea tuu, aua le faatuai, aua le faatali taeao, aua le faatali se i tulai mai se faaletonu. Vili nei loa lau fomai faleaiga, fai lau siaki, walk in e fai lau siaki, vaai lou family, la family doctor, vaai au auaunaga faale-fomai o le soifua maloloina. Afai foi e te iloa ua umi e te le i alu e fai, aua e le taitolu, tele ina taitolu masina. Afai e te iloa ua run out au fualaau, afai e te iloa sa i ai lava sina tau faaletonu, sa ese le lagona sa lagona i le la vaiaso, aua le faatuai. Book in nei lau test, vili lau fomai faleaiga, alu loa e fai. Aua e manaia ia o le phrase lea ou te maua mai totonu o le health, numbers don't lie. E ese le taua. E ese le taua aua e tiga le tatou vevesi atu e fai loa au siaki o lelei au fuainumera. Ia, ta te tilotilo atu lava i le toafilemu o le fomai, ma lona le toafilemu, pe a iloa le faaletonu o numera ia. Taumafai ona tatou iloa a tatou numera, se i tulou. O le a lou mamafa, lou weight, ia, o le a lou umi, fua o lou umi pe a e manao ai. A o le fua o le toto, o le blood pressure, fua o le toto i le no, low blood sugar level, le fua o lou suka. O le a le, o le, e lelei, afai e oo i le a le numera ona le lelei lea, afai e pau i lalo i le a le numera, ona le lelei lea. O le isi lea vaega o le be informed lea na ta talanoa ai, le iloa, aua a iloa ma malamalama ia tatou numera ia, e ese le taua o le fesoasoani. Pei foi o le vaega faigofie lava ia te au se i tulou, o le fua lea o le mamafa. O isi au numbers e faigata ona ou matau, a o lou mamafa ou te taumafai au te iloa. Aua e faigofie ia o le iloa oi sole ua gain le pauna lea, po ua lusi. Ona e ta iloa ai lea le lelei ma le le lelei. Ae fai mai le fautuaga a le health, aua le faatuai, aua loa le nofoai. Book in, fai lau siaki, a o le fai lau siaki, ia ona e sau lava lea, enjoy le amataga o le isi, le new financial year lea ua amata. A la ua iloa la e ua matuai manaia, ma okay lelei mea uma. Faafetai. O le tasi vaega taua lea ua ou toe manatua se i ou toe fesili atu ai lava ia te oe le faletua. O le faatauaina lea o le inuina o fualaau ma vai ua aumai. Tasi lea vaega ua e tatau ona faatauaina, ia aemaise foi totonu o tatou aiga ma le faaaloalo tele. E tatau foi ona silasila totoa nisi o i ai o le whanau mo nai tuaa sinasina tulou ou te le iloa e lelei lava pe afai e mafai lava ona e maitauina e oe ia au fualaau e inu i lea aso ma lea taimi. Ae i ai foi nisi pe latou te le maitauina ma lou faaaloalo tele lava tulou lou puatoa atu pe ua galo. Ae po o le a se fautuaga pe le tatau ona aumai se api e tusi ai i lalo ua uma ona inu. Ia tailo ne i te i ua ou ave tele ae pei ona e taua le vaega lea o le inuina o fualaau, ia pe faalogo atu foi ua feoloolo mai ia ona le inuina lea ma lou faaaloalo tele lava. Pe lelei lava le sau i au outou susuga o e o lo o galulue i le ofisa. Ia ua o au ia pei ona o si ou faalogologo ma ou vaavaai foi ma ou aumai au vaega taua tou te saunoa ia i le tele o taimi tou te afifio mai ai. Ia ou te tusitusia i lalo o a outou saunoaga. O mea ia ou te faafetai ai, auā ou te manatua ai le tele o mea aoga. Pei o la ua e taua le vaega lea o fualaau ina ia faamanatu, auā ou te talitonu toatele foi nai o tatou tuaa matutua pe galo ia te i latou a foi ni auala e tapenaina ai o fualaau ia e inu i lea taimi, o fualaau ia e inu i lea taimi. Ma le faaaloalo tele lava ia te oe le faletua. Faafetai, e tiese le manaia o le tulaga lea auā e taua ai le galulue o le aiga, le galulue faatasi. Aemaise foi ia tatou alo ma fanau lea ua avea ma caregivers i tamā ma tinā matua. O le galo o le mea, o le common ia, o le galo. Ia ma e oo foi i le tagata e le inu fualaau, e tele foi ina galo. Auā foi e pisi loa le olaga, pisi le aiga, e i ai ni mea tutupu mai, e i ai ni vaega tulai faafuasei, e tele lava ina galo isi vaega. Ia, manaia si tip lea sa e taua, tusi le api. Ia, ua tele na tofu ma le telefoni i lenei vaitau. Fai se alarm i le telefoni. Afai o le 8 i le taeao, i mai loa, ia, tite, oi, taimi o fualaau. Faamanatu uma lava i le fanau ina ia avea i latou ma i latou e fai ma alarm se i tulou. Fai tamaiti auā o fea lava o lo o faigaluega ai, e i loa lana alarm, ui, talofa e fualaau a mum, ia vili mai pe text mai ia mum, mum lau fualaau, po o totonu o le aiga. Nai tips e masani ona faaaoga i totonu o workshops, o le tuufaatasi o au fualaau ma se gaoioiga po o se vaega e te faatinoina i taeao uma, ia po o aoauli uma pe afai o taimi ia e inu ai le fualaau. Ia, pei o le breakfast, tatou uma lava e tele ina fai le breakfast, ia faataatitia ia fualaau tafatafa o le breakfast pe afai o le supoesi a soo alo po o lana vaisalo, ia tuufaatasi po o luga o le laulauai, tuufaatasi ma le cereal pe afai o le cereal te taumafa ai, luma o le pusa aisa e tele ina fai ma vaaiga ma tau i ai mata i taeao uma, ia sina note, pe tautau ai sina ukamai chart foi la lea. Ia, afai o le aoauli, ia, o luga o le laulauai se isi vaega e manaia lava e taatitia ai, e fai ma vaaiga i taimi uma, e le galo ai. Fai se note, o le isi tagata e tuu lana note i luga o lana o lana mirror i totonu o lona potu. E tilotilo atu lava ona manatua ai. Ia, o isi e fiafia fai lana tamai notebook, tamai diary. Ia, o le isi tagata, e fai le blister pack lea ua popular mai lava. Ia, ua i ai lava lana masani na a o le i moe, ua sau aveese fualaau o le taeao tuu i luga o le o le laulau pe tuu i tafatafa o le laulau i lona moega ma lana ipuvai. Ia o le isi na vaega o le blister pack, o le sei atoa uma ese lava o fualaau o lena vaiaso, ia na e fealuai foi lea. O le isi taua o le blister pack e ti ua ou iloa lona lelei. Pe a alu la i le lotu, po o se faaipoipoga, se mea foi lea ua e alu ese ai mai le fale ae faigofie ia ona togi i totonu o lau ato. Ia, ona taatia ai lava lea tulou lava e oo loa i le taimi e taumafa ai, aua o le tele o fualaau fai mai e inu faatasi ma le taumafataga. Ia, la e vevesi lava le faaipoipoga ia, a o lea ua uma ona e taumafa, ia ma togi ane ai au fualaau. E tele vaega e mafai ona tatou faia e fesoasoani i le tagata lava ia. So do what works for you. O le a lava le mea e te iloa e faigofie mo oe, e vave manatua mo oe, e vave fesoasoani mo oe, fai lena. Ae aua ne i a foi a, ne i galo. O le isi vaega taua lea sa e taua Eti, o le inuinu ae le i uma ia le inumaga. A ua taofi ona ua faalogo atu, ui lea ua ou malosi, pei lava lea ua ou feoloolo. Ou te manatua ai lava le campaign lea na sau o le, I think o le rheumatic fever. O le lesona aoga na ou aoaoina mai le rheumatic fever, e inu lava fualaau se'i uma. Se'i uma. Tusa lava pe faalogo atu ua malosi, fai mai ia le fautuaga a le soifua maloloina, e inu lava fualaau se'i uma lelei lava. Leaga o le isi taimi e te faalogo atu ua e feel better, ua faapea ua e malosi. Ae fai mai la e le i pe le siama la i le system. Na ou faapea lea, ese le taua. Aua e le mafai ona vaai ai i o tatou mata ia le vairusi. Ia siama se i tulou o lo o i totonu o lo o attack ai tatou i o tatou system. So, inu ia uma fualaau na tuuina mai. Ia, ona tele lea o le you know, o le autau, o le aufitafita a le tino, e fesoasoani i le tino i le tauina o le tau lea i le omai o nai mai ma tulaga faapea. O le isi tulaga i fualaau, o le inu i le faatonuga na aumai. Au fai mai lava e inu faatasi ma le taumafataga, inu ma le taumafataga, a fai mai e inu ma le ipuvai, ia, inu ma le ipuvai, a inu a o le i moe, e taua ia o taimi faatulagaina, aua ua uma ona fuafua lelei mai e le atamai o le fomai o le isi tagata lea o le tatou team. Fuafua la i le tulaga lea i ai, oi, i le taeao aoauli afiafi, po o le taeao ma le afiafi, ia o le isi tagata. E tele na ou maua i workshops, e 3 inumaga, e toeitiiti lava inu faatasi ua galo. Tasi la lea vaega, a iloa loa ua galo, fesili i lou family doctor po o le autausi soifua. A galo, o le a le tulaga e tatau ona e faia, ina ia aua ai ne i overdose. Ia, pe aua ai ne i tulai mai nisi tulaga le lelei, ae ese taua o fualaau, ia o isi ia vaega ua tuuina mai, fesoasoani ai i tatou. Manaia tele, ia atonu pei o le mo le faafofoga tapuai a le tatou atunuu, o nai faamanatu lava mo le paia ma le mamalu o la outou faafofoga tapuai i lenei taeao. Le auaunaga, pei o le ala foi lea ou te taumafai ai foi e fesiligia pea ma faapena pea mo le faalauteleina pea e le Afioga foi a le Faletua ia Valita, aua o latou lenei o lo o galulue, o lo o latou silafia foi le tele o tulaga o lo o i ai. E i ai le ta 10 minute lea o lo o totoe, ia, a pe tatala le ta telefoni, a leai foi e faaauau pea, ae mo le ma le faaaloalo lava lau tofa-tietia pe tatala le tatou laina pe i ai se tasi e valaau mai, a leai foi e faaauau pea le ta talanoaga, ae mo se isi o lo o i ai se vaega taua o e fia silafia foi, ua e faafofoga mai i saunoaga a le Afioga i le Faletua, o le foi o lo o galue i totonu o lenei Matagaluega, ia lelei lou valaau mai pe a i ai se mea e te fia malamalama ai. A leai, ia e leai se afaina, ae pei o le lagona lava ina ia fofogaina foi o le tatou atunuu pe i ai foi se isi o fia manao e fia malamalama atili i se tasi o tulaga. Ae tuu atu pea lenei vaega taua i lau Afioga i le Faletua Valita, nisi o vaega taua pei ona e i ai i totonu o la outou auaunaga, nisi o mea e te fia faamanatu pea e le tatou atunuu a o faafofoga mai mo le taimi o lo o totoe o le ta polokalame ma le faaaloalo tele lava. Ia, o nai isi vaega taua lava ua mafai ona ta matauina i totonu o le health i lenei vaitau ua faamanatu mai, ona o lea foi ua toe ua alu i luga sau i lalo, alu i luga sau i lalo a tatou numera o le Koviti. i le, ia, i le feagai ai lea ma ma'i o le fatu, ia po o se ma'i tumau foi o lo o i ai. E tele lona faaeteetega mo i tatou lea e i ai isi ona ma'i tumau. Le pai mai lea o le Koviti o se ma'i faaopoopo ia te oe ma, ia po o au foi. O lo o lapatai mai lava la lea, ai o le isi tulaga lea, ina ia tatou o e fai a tatou siaki ia, ina ia mautinoa ai o lo o nofo lelei, o lo o lelei uma mea uma, o lo o lelei lou toto, o lo o lelei lou blood pressure, o lo o lelei lou suka. Ia, ma faaeteete lava agai i le Koviti, aua tatou te faatamala. O lea ua, o le fai o le Koviti, o le flu, nei vaega uma. Sa ou lavea le flu i le vaiaso ua tea, Eti, na ou iloa ai le faigata. Faigata afai la i ai ma se isi o tama'i tumau. Ia, tulou pe afaina foi i gasegase o le fatu o ni tulaga afina maaleale. Na ou iloa ai le faigata i le gafataulimaina e le tagata le flu, ia po o le Koviti foi, ia ma nisi ma'i tumau o lo o i ai i le tino. Aemaise foi la i le malulu o le tau, i le faamafanafana o le tino, ia, i le manaia o le taumafa, ia, soups, mai o le taimi lava nei o le supo e le faamafanafana ai le tino, ma eat healthy ai. O lau lea tulei o lo o fai i lau au fanau. E taumafai e eat healthy i lenei vaitau, taumafai e vaai le, ia mafanafana totonu o fale, ia mafanafana tino, ia faaeteete mai le susu. Ia o vaega uma nei o le gafataulimaina. Ia po o le, le gafa o le lou responsibility lea, la tatou matafaioi. E le ni vaega e mafai ona tatou faalagolago agai o i le fomai. A o vaega e ta te sau lava ta ita o ta tilotilo ai i lo ta lotoifale. Tapena lea i ai e le gata ia te au o le tinā, ia, o si au whanau, o whanau o whanau mātou te taumafai e galulue faatasi e tulei la matou message lea. Faaitiitia ai foi le au mama'i, misi galuega, a mama'i foi whanau iti, ua le faigaluega matua. Ia, o le isi lea tulaga na ou pick up ina Eti ina ua ou fulu le la vaiaso na ou iloa ai, e le lelei. E tatau ona galulue faatasi uma le aiga ina ia fesoasoani, ia, aua e afaina ai foi totonu o le aiga latou ia. Sao lelei lava lau saunoaga lea, a i ai lava pe toatasi lava foi tagata, a gasegase le tamā, po o le tinā, tatou uma lava i o tatou aiga, pe afaina foi le whanau, pe o le feau momoli lea o lo o taumafai ai foi le susuga i le faletua nei, ina ia faapena ona mataituina nei vaega uma lava, o lea ua outou silafia, ua ou iloa foi le tulaga ua i ai le tatou atunuu i lenei vaitau. Lona uiga e tele galuega a i tatou, po o le faamanatu pea pe ona afio mai foi le afioga i le faletua nei, ia ma logo ai foi le tatou atunuu i le faamanatu i le latou auaunaga. E manaia tele, ae pe manaia foi lau saunoaga lea i le faamalositino. E mafai lava ona savalivali le tagata ia, pe ona faatinoina i lau lava savaliga po o savali. Manaia foi nei taimi, a Valita, aua o lea ua tuua le aoga, fai faatasi lava tamā ma tinā ma le whanau, a. E faapea o le a oe faamalulu, ae la e silafia lava tulaga e tatau ona lua e taua foi o nisi e oo i le gym, i ai foi ni halls o lo o oo i ai. Ae o lo o mafai ona faatinoina ai, ae pei o le vaai lea mo le soifua maloloina e aoga uma, e le gata mo tulou, mo e matutua, tulaga pei o le polokalame o le malupuipuia o le fatu, ae faapena foi mo whanau, ma le faaaloalo. Tasi ngā vaega manaia. E sele, o le faigofie o se tulaga ua ou tilotilo nei, e faigata le faitoatasi. Ae pei e o, le isi lea alaina o le isi vaega i community events lea i ai le exercise, e exercise faatasi. Ia, sao lelei i totonu o le aiga. E o faatasi loa tamā ma tinā, ia po o grandchildren. Aua o maua ia e nonofo faatasi ma grandchildren. Taumafai la e fai ni matou gaoioiga e involve ai ma laua, ina ia fiafia ai laua, ia, ma faamalosia ai foi ia maua o grandparents. Manaia ia, ua umi tele o toe tilotilo i po o fai lava le exercise a le a fai a tiatia le masani ona ou vaai atu ai. A o taimi o au workshops, masani ona ou fesili i tamā ma tinā matutua, o le a la outou exercise le toaga e fai? Ia, mai le taimi lea sa amata ai e tavai i le polokalame le, le 5 to 8, le just before le news, ou te manatua ai la, o le toatele ia o tamā ma tinā matua e tali mai, matou e exercise i taeao uma. Ou faapea loa, o, pei uma lava e le sao le tala a le vaega. Ae a ou fesili la le taimi, 5 i le 8. E faatali mai latou i le polokalame lea a le Radio Samoa. Ia e ta atu loa la le pese, o fea lava o ia i lona laoa ma lona maota, ia ua tu loa i luga e fai lana exercise. Manaia ia. E se vaega manaia lea na e taua Eti, o le fai lava i totonu o le fale. I le leaga o le tau, i le leaga o le tau ma le timuga. Ta le pese. Ia. Ia, po faalogo manaia mai le pese le alaleo, ia, siva ai loa a. Ioe, ua ou vaai, ua fit lava Tiatia i le toaga e fai. Ia, a tatou toaaga foi la e fai, e tatou te fit pei o Tiatia. Ia, viia le Alii. Faafetai tele lava ia ona o le tā taimi o le a tuu atu lenei taimi o sausaunoaga faaiuina ai foi le tā polokalame ae pei ona ou avatu e manaia tele nei faamanatu. Afio mai foi le afioga ia Valita lenei taeao ua ia fofogaina le tele o tulaga pei ona fesiligia ai o ia po o aisea la ua faanaunau le faanaunautaiga o le soifua maloloina e toe faamanatu mai le taua o le siaki o le fatu o le tagata. Ia lea foi ua outou faafofoga i ai, e tele foi le vaega e le gata i le fomai ma i latou o galulue, ae pei ona ou fesiligia, e i ai la se matafaioi tatou? Ia lea ua outou faafofoga, o le tele ia. Pei e, pei e, tulou lava, e itiiti foi le vaega a, o le fomai pei e tele, e saunoa mai ma faa, a o le tele ia o le galuega a oe lava ma au, tatou te faatinoina ina ia manuia. Ae o le a tuu atu ia te oe mo sau saunoaga mulimuli e faaiuina ai le ta polokalame ma le faaaloalo tele lava ia te oe le faletua. Faafetai Eti. Ia, mo le faafofogaaga i le tatou polokalame i lenei itula o le aso, o le naunautaiga lena o le soifua maloloina. O le o e fai o tatou siaki o le fatu, o le aua le faatuai, a tamā, una'i tinā, sau tā o e fai le tā siaki, tinā, se fai a tamā e te lua siaki lua fatu, whanau, a una'i tamā ma tinā, tamā ma tinā matutua, e le o maua mai le tatou polokalame, fai ai o mai tatou o e siaki o tatou fatu. Ua concern lava le soifua maloloina i le maualuluga o tatou numera, aemaise le vave, le vave ua afe moe le faigamalaga a nisi e le i taitai tausaga o le soifua se i tulou, ona o le tulaga lea. Ia, o le fautuaga la lena ua aumai e le soifua maloloina, tatou faamalolosi, tatou mataala, tatou o e fai a tatou siaki o le fatu, vili nei loa lau fomai faleaiga, book lau appointment, fai le siaki o lou fatu. Nofo, nofo malamalama lava ma nofo uta, o lo o iloa, o lo o lelei le soifua maloloina. Faafetai Eti mo lou avanoa. Faafetai tele lava. Ia na ona fesili atu pea ne i tuvale fesili. E i ai se telefoni e vili atu ai ia te outou pe leai, o le pei na o le fautuaga lava a outou ia, pe fai foi ona fesootai atu ma le faaaloalo. Ia, e i ai, o lau telefoni o le 021 245 8186, pe a e fia fesili mai mo le tatou polokalame i lenei taeao, ae o le siaki o lou fatu, faamolemole, faamuamua lou fomai faleaiga e te vili i ai. 021 245 8186, faafetai. Faafetai tele lava. Ia, lena ua faafofoga le tatou atunuu Samoa i lenei taeao. O le tatou Malo faaaloalogia lena o le faletua ia Valita Partch. O ia o le Health Educator po o le sooupu foi o lo o galue i totonu o le ProCare, tasi o Matagaluega taua foi i totonu o le soifua maloloina i totonu o Aotearoa nei. Faafetai tele lava mo le faaavanoaina foi o lou taimi ua e susu mai ai foi, o lena ua faafofoga le tatou atunuu e taua ua ia fofogaina atu lava nisi o taua ua taumafai foi e fesiligia o ia nisi o vaega pei ona ia fofogaina i lenei taeao. Ia o le tatalo lava a le polokalame o le Toe Tepa le Aiga i faaaupegaina pea oe le faletua, faapena foi ma lo outou ofisa ma outou uma o lo o galulue, faapena foi ona faafetai tele lava mafai ona e susu mai, saunoa le tatou lava gagana ma tufa atu i o tatou tagata, aua tasi lea vaega, malamalama tatou i le tatou lava gagana pe faigata le fesootaiga ona o le gagana faa-Peretania, ae faafetai tele. E le gata i lea, o le fofogaina i o tatou aiga, o le toe tepa i le aiga, tasi ia o vaega taua pei ona e faatauaina le va o matua ma fanau, le fesoasoani o le fanau, le tausiga o matua, auaunaga pei ona e saunoa i le tele o mea e tatau ona faamanatu, e aoga ai o mea taumafa a nai matua, e oo foi iā tatou lava ia, o e talavou, e tatau foi ona faaeteete i mea uma lava, ia aemaise le faatinoga o le soifua maloloina. Ae faafetai tele lava ia te oe le faletua, faamanuia le Atua, faaaupegaina pea mai i le poto ma le atamai mai le Alii, e le gata i lenei polokalame ua e susu mai ai, ae mo lo tatou atunuu i Aotearoa nei. Ia e momoli atu foi lau faafetai tele lava i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, taliaina i maua i totonu i outou maota ma laoa i lenei taeao. Ia o le tatalo foi ia au nei le tinā, faamagalo foi, a i ai se upu ua laavale, se upu foi ua saunoa i ai le faletua ma sau tala ua ou tautala atu ai i le tusa ma outou finagalo, ia lafo ia i nuu le aina, a ia faaaogaina se vaega o lenei polokalame e aoga mo lou soifua maloloina ma lou aiga. Ae faafetai tele lava le iuga, faamanatu le upu a le Atua mo lou aiga ma lou aiga. Isaia 41 fuaiupu 13, fai mai le fetalaiga a le Alii, Auā o au o le Alii lou Atua, o le ua taofi i lou lima taumatau, o le ua fai atu iā te oe, aua te fefe, o au ou te fesoasoani iā te oe. Ia manuia lava lenei vaiaso sa i lou aiga, faamanuia tele lava le Atua. Ia, tatou toe feiloai i le vaiaso muamua pe a tusa ai ma lona finagalo alofa. Faamanuia foi le Atua i lau tiute, lau tofa Tiatia. Faafetai tele lava LJ, faafetai tele lava, ia soifua ia ma ia manuia.